O timbos onin feion o katascafés, oi que si saifruros hoi pareuomai, prostus emautes, hon arithmon, en necrois, pleiston dedectai, fersefas sololoton, hon loisciago, kai kakista de, macro, kateimi, prin moi moiran exekein biu, el thusamentoi, carten el pis sintrefo, filemen, hexein patri, prosfiles de soi, meter, file de soi casigneton cara, epeizanontas autogeir himas ego. O antrum, o lapide per fosso domus, custos perennis, quosemel gressum ferens, meis frua, iam clade quorum maximum, torva numerum de glutit proserpina, quorum ultima ego sum, quae diem ante a Claudio Supremum, facta convite exeat. Spes firma, si habeam, pectus inguasib meum, caram prefecturam patri, et caram tibi, mater, tibi caramque, Germanum caput. Nam mortuos vos propria lavi mano, magnificum et ornatum dedi, tum funebres moesta tulis inferias. At, o Polinices, hoc iam premium habeo finus exornans tuum, recte hoc decus tulice sapientes putant. Soboles mi, si adsit parenti plurima, si mi maritus lue perisset tabida, nunquam istut invictis periclum civibus ingreder. Aequae ratio prolectat loqui, nam mi marito adesset extinto novus, proleque vis altius secreta blata non novam, ad parente utroque orco receptis, quis novum imposterum. Estem cobertes d'infàmia i de vergonya, Ismena. Per això t'he fet venir a fora de les portes de Tebes, perquè només tu ho escoltis i t'afegeixis a les meves mans per donar descans al mort. Però, Antígona, és l'edicte del rei Creont. Hades! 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 Implorem la clemència dels qui viuen sota terra. Quina clemència esperes dels déus si deixes que la llei d'un tirà s'imposi sobre les lleis divines? Mira'l, és el meu germà, i el teu, Ismena, encara que no et plagui. No el deixaré sense sepultura, ni deixaré que ningú ens blasmi per traïdores. Ai, germana, pensa en el nostre pare Èdip, que va morir odiat i cobert d'infàmia després de treure's els ulls, amb les seves pròpies mans. Antígona, pensa en la nostra mare, aclaparada per la ignomínia, que posà fi a la seva vida amb una corda ben trenada. Mira el destí dels nostres dos germans, donant-se mútua mort. Pensa que estem soles, que la naturalesa ens ha fet dones, i no ens és possible de lluitar contra els homes. Ens cal obeir aquestes ordres i d'altres de més penoses encara. Fes el que et plagui, però jo li donaré sepultura. Em sembla bell morir per aquesta acció. Jauré amorós al costat de Polinices, transgredint les lleis dels homes per respectar les lleis dels déus. Malaurada, cal ésser agradós amb els habitants del món subterrani, que ara ja farem estada per sempre. La meva naturalesa és incapaç d'actuar com tu, Antígona. Tens el cor ardent per coses que glacen la sang. Quina por que tinc per tu. Et guardaré el secret. Al contrari, vés i parla'n. Si calles, a més del meu odi, et guanyaràs l'odi del mort. Germà contra germà. Polinices contra Eteocles. Però heus aquí que s'acosta Creont, rei del nou ordre volgut pels déus. Creont, Creont, Creont! No insistiré más, e inda que más tarde queréis ayudarme, ya no me darás prazer algún. Faze tú que quiseras, cuanto ao meu irmão eu sepultarei, será un belo fin. O gropiște, o tu curguș anunțim tu lăcași ceva fi veșnic sub pământ. Pornesc spre tine acum, spre morții mei, că mulți mi-au fost de Persefona găzduiți. Pornesc și eu, ce-am fost mai ugisită decât toți. Pornesc când încă nu-mi bătuse al vieții-mi greu să rog. Nădejdea doar, pornind spre voi, mă leagănă, că ție, tată, îți va fi drag și ție-ți va fi drag. Și ție, mamă, da, și ție, frate drag, să fiu cu voi. Cu mâna mea v-am fost lăiat, că de la morții v-am făcut.
أنتياغون ينتمي إلى السطير الذي يلاهيها لمدينة طيبة، وهو واحد من أطفال من المهرم اتحاد الملكي من عقدة نفسية طيبة وبلد العم جوكاستا أنتياغون، جهة شقيقة إسماعيل وإتوكلي من بولينيس. إنها أهدرت أسماء والتفاعل. О, склеп могильный, брачный терем мой, и вечный страж подземное жилище, иду к своим, без чета Персефоной, в обитель мертвых принятым. Из них последняя с наихудшей долей. Схожу в Аид, хоть жизни путь не кончен, но верится, что там отрадой буду. Отцу тебе я милой буду, мать, и милую тебе, мой брат несчастный. Умерших вас я собственной рукой омыла, убрала и возлияние надгробной свершила. Поленик, прикрыв твой прах, вот что терплю я ныне, хотя в глазах разумного поступок мой O Grab, o Brautbett, unter die Behausung immer Bach, da werd ich preisen den meinen Zug, von denen zu den Toten die meiste Zahl. Nachdem sie beide gegangen, so nimm ich bleitig dort, ein dick Begrüß hat, von denen ich die letzte nur am schlimmsten in weite Welt vergehen muss, ehe mir des Lebens Grenze kommt. Doch komm ich an, so näher ist das mit Hoffnungen gar sehr, dass ich kommen werde für den Vater, auf die Lehre meine Mutter. Lief auf dir, du brüderliches Haupt, denn als ihr starbt, hab ich genommen euch mit eigener Hand und auch geschmuckt und über eurem Grabe Traumkoffer euch gebracht. Nun O tomba, o casa oscura, o tristo albergo, che dei sempre coprirmi. Ecco che io scendo ratta dentro al tuo sen per far maggiore il numero dei miei che morti ha spenti, i quai fur senza fine, e l'ultimio, lassa sarò, ma con piacerba pena, e in più giovane età nel mondo parto. Pur partendo mi pasco in questa spene, che amica vengo al Padre, amica insieme. A te, caro Germano, a te mia madre. Voi tutti morti già con queste mani presi e purgai, porgendo quell'onore che si conviene, e ch'io d'aver non spero, e tor cercando, o Polinice amato, renderti uguale onor a tal songiuro. Ismini, dear sister, have they told you of the new decree of our King Creon? I have heard nothing. I thought so. Sister, there is something we must do. Why do you speak so strangely? Listen, Ismini. Creon buried our brother Eteocles with military honors, gave him a soldier's funeral, but Polynices, who fought as bravely and died as miserably, they saw that Creon has sworn no one shall bury him, no one mourn for him, and the penalty, stoning to death in the public square. There it is, and now you can prove what you are, a true sister or a traitor to your family. I do not understand you. Ismini, I am going to bury Polynices. Bury him? You have just said that the new law forbids. He's my brother, and he's your brother too. But think of the danger. Think what Creon will do. Suplicar el seu fill, estirant-lo pel braç per treure'l de la tomba. Emon s'hi regira mirant-lo amb ulls ferotges, li escupa la cara i sense contestar-li treu l'espasa. Creon esquiva el cop. Aleshores Emon s'enfonsa mitja espasa al costat i defalleix als peus de l'Antígona amb una ranera sangurosa. I la reina Eurídice? Guarda un dol privat. Massa silenci l'envolta. Entrem. Després de tant d'infortuni, perdre un fill. Entrem, m'angoixa, que no cometi un desencert.